إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. فيا أيها الناس، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم: يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي، وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah Jumat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapada syukkuru lao ri sewwanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasibawai werekkada alhamdulillahi rabbil alamin. Nainappa ifaddufero tanra syukkurutta. Simata ifangngoloi, ifahadere aleta. Passanre aleta ri Puang Allah Ta'ala, melaksanakan seluruh perintahnya dan menjauhi seluruh larangannya. Pappada-pada iye essoe, pada engka manekki simata maddeppungeng, mangngolongi aleta, simata tettongengngi sumpajang Jumae, nasibawai berjamaah. Semoga apa yang kita laksanakan di hari yang mulia ini, engkai Puang Allah Ta'ala naduppaiwi, nasibawai rio rennunna, iyanaritu pammasena, insya Allah. Salawat na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idi maddarariki ri Puang Allah Ta'ala, sarekkuammengngi matti ri esso ri munrinna engke Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mangakuiki mancaji umma'na, dan pengakuan itu kita harapkan dalam bentuk syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Sining tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Ubukkai werekkada Jumae, engka seddi pappasenna, papparengngerang iyarega pappangngaja'na toriolota riolo mai. Aga naseng toriolota, "E anak, ri wettummu marellau ri Puang Allah Ta'ala, arellau laloko atennangeng, ajja mellau asennangeng. Wahai anakku, saat engkau meminta kepada Allah, mintalah ketenangan, jangan minta kesenangan." Magai, nasaba ala siaga egana koromai, engka tau rita sennang, neka asennangenna de napapolewi atennangenna ri lalenna atongenna. Banyak orang senang kelihatan, tetapi kesenangannya itu tidak mendatangkan ketenangan. Ello laloko atennangeng, ajja lalo mellau asennangeng. Tentunya jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, idi yang ke maddeppung ri lalenna iye onrongnge, musti melo manekki lolongeng atennangeng, atennangeng ri wanua lino, yakkeppaha atennangeng ri wanua ahera. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran nagoraiwi atanna. Allah menyapa hambanya dengan kalimat ketenangan, dengan kalimat al-mutmainnah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hai jiwa-jiwa yang tenang. Nagoraiwi Puang Allah Ta'ala atanna nasibawa werekkada al-mutmainnah. He sininna to matennangnge. Mompo pakkutana, makkeda tegero yaseng al-mutmainnah, yang mana yang dikatakan jiwa-jiwa yang tenang? Napallebbangi Puang Allah Ta'ala di lanjutan ayatnya, engka dua tanranna tau al-mutmainnah. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, ciri dan tanda orang yang al-mutmainnah, irji'i ila rabbik. To engkae matenna pappaneddinna, iyanaritu engke alena napassanre, napalesu maneng alena lao ri Puang Allah Ta'ala. Mengembalikan sepenuhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Irji'i ila rabbik, kembali kepada Allah. Bettuanna ada, sininnaro atuo-tuongetta ri wanua lino ipassanre manengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Sininnaro jama-jamatta, sininnaro passompata, ipassanre maneng, dikembalikan seluruhnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahasana ri laleng agamata, tawakkal alallah. Ipassanre'i aleta ri Puang Allah Ta'ala. Tapi taddampengka maraja jamaah dimuliakan Allah. Banyak orang yang salah paham tentang yang namanya berserah diri. Mega tau dita tau napassanre alena ri Puang Allah Ta'ala tanpa dengan usaha. Makkeda makkuto pale ipassanre memenni aleta ri Puang Allah Ta'ala. Tetapi Allah Subhanahu wa Ta'ala menginginkan kita menyandarkan sepenuhnya di hadapan Allah. Tetapi sebelumnya Allah menginginkan kita berikhtiar dan berusaha. Contoh kecil jamaah dimuliakan Allah. Engka ulawetta. To engkai napassanre alena ri Puang Allah Ta'ala, sebelum napassanre alena, dia berusaha. Napaddiddi'i. Nataro madeceng ero ulawenna. Dia simpan di dalam kotak emas. Kotak emas itu disimpan di dalam lemari dan dikunci. Lemarinya itu di dalam kamar dan dikunci lagi kamarnya. Kamara'na ri laleng bola, nagonci si bolana. Bolana dipagari dengan pagar yang kokoh, nagonci si sappona. Barulah menyandarkan diri, ipassanre aleta ri Puang Allah Ta'ala. Bukan takwa kalau kita punya emas, engka ulawetta italai. Itaro ri tengngana laleng. Nainappa ipassanre aleta ri Puang Allah Ta'ala. Yakin dan percaya, teddeng. Hilang. Ipassanre aleta dalam arti kita berikhtiar, berusaha semaksimal mungkin sesuai dengan kemampuan kita, barulah kita menyandarkan sepenuhnya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappada iye esso majjuma'ki, itettongeng sumpajang Juma'e, semaksimal mungkin kita khusyuk. Selesai kita melaksanakan salat Jumat, ipassanrini aleta ri Puang Allah Ta'ala. Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'. Ipassanre aleta ri Puang Allah Ta'ala. Sokkoni bateku pamassompa lao ri aleta, idi meni bawang. Maka tanra tau al-mutmainnah, to matennangnge, iyanaritu sininna atuo-tuongenna ri wanua lino, napassanre manengngi ri sesena Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah, tanra tau al-mutmainnah, to matennangnge, yang kedua, makkeda Puang Allah Ta'ala, radiyatan, to engka alena napassagena atinna ri Puang Allah Ta'ala. Orang yang al-mutmainnah, kata Allah, adalah orang yang ridha. Dia ikhlas, lapang dada menerima seluruh ketetapan-ketetapan Allah. Natarima sibawa madeceng masagena ri laleng atinna. Agi-agi pura napattentu ri sesena pole Puang Allah Ta'ala. Mega tau Ridha saat mendapatkan yang baik-baik. Masagena atinna ri wettunna nakenna deceng. Nekia mega to tau de napassagena atinna ri wettunna nakenna anu maja. Maka orang yang al-mutmainnah adalah orang yang ridha menerima seluruh ketetapan-ketetapan Allah, baik itu yang baik-baik maupun itu yang buruk-buruk. Ipassagenai atitta, itarima sininna pappetoto'na Puang Allah Ta'ala, purae napattentu, napannessakki Puang Allah Ta'ala. Immagi anu madeceng, yarega anu maja. Itulah orang-orang yang al-mutmainnah, to matennangnge. Maka yakko engka aleta ipatennang, memiliki jiwa al-mutmainnah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menyambut hambanya. Apa kata Allah? Mardiyatan. To engkae matennang, al-mutmainnah itu saat dia menyandarkan, mengembalikan dirinya kepada Allah dan ridha kepada Allah, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala pun juga akan ridha kepadanya. Allah ridha kepada kita. Bagaimana bentuk ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Pekkogero carana Puang Allah Ta'ala ridha kepada kita? Di dalam lanjutan ayatnya, napannessaki Puang Allah Ta'ala bentuk ridhonya Allah kepada hambanya yang al-mutmainnah. Apa itu? Fadkhuli fi ibadi. Bentuk ridhonya Allah kepada orang yang al-mutmainnah. Fadkhuli fi ibadi. Pada attama manenno ri golonganna ummakku. Masuklah kepada golongan-golongan hambaku. Bettuanna ada, yakko engka aleta al-mutmainnah, nangakuiki Puang Allah Ta'ala mancaji atanna. Di dunia ini, kita hanya sebatas mengaku, tetapi de'pa gaga pengakuanna Puang Allah Ta'ala. Tapi ri sesena tau engka al-mutmainnah, maka Allah akan mengakui hambanya menjadi hambanya. Seddimi bawang tau ri wanua lino nangakui Puang Allah Ta'ala langsung, yaitu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedana Puang Allah Ta'ala dalam surah Al-Isra, "Subhanalladzi asra bi abdi." Maha suci Allah yang telah memperjalankan hambanya. Niga narampe Puang Allah Ta'ala? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apakah Allah tidak mampu menyebutkan nama Nabi? Naullena Puang Allah Ta'ala rampe asenna Nabitta. Tapi mage Puang Allah Ta'ala napake kalimat abdi, atakku. Ini bukti bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah mengakui Rasulullah menjadi hambanya. Kita baru sebatas pengakuan, de'pa gaga pengakuanna Puang Allah Ta'ala. Maka yakko meloki nangakui Puang Allah Ta'ala, miliki sifat al-mutmainnah. Yang kedua, bentuk ridhanya Allah kepada orang yang al-mutmainnah. Wadkhuli jannati. Pada attama manenno ri laleng surugaku. Itulah bentuk ridhonya Allah kepada orang-orang yang al-mutmainnah. Allah mempersilakan hambanya masuk ke dalam surga. Dan saya yakin dan percaya, idi yang ke maddeppung ri lalenna iye onrongngewe, maddarariki melo mattama ri laleng suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi yakko melo tongekki lolongeng surugana Puang Allah Ta'ala, immagi surugana lino, iyarega surugana ri ahera, pada engke sibole-bole ifancaji atitta mancaji al-mutmainnah. Mamagi-magi engke Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nawerekki, najellokekki laleng malempu, laleng macinnong. Sarekkoammengngi nawedding diasah, dilatih hati ini menjadi hati yang al-mutmainnah, iyanaritu tau napassanre alena ri Puang Allah Ta'ala, tau napassagena atinna tarimai sininna pappetoto'na Puang Allah Ta'ala, sarekkoammengngi Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha kepadanya, dan bentuk ridhanya Allah kepada kita adalah Allah mengakui kita menjadi hambanya dan Allah mempersilakan kita masuk ke dalam surga pammasena, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.